الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أمرنا بر الوالدين ونهانا عن عقوقهما، سبحانه جعل رضاه في رضاهما وسخطه في سخطهما. وأشهد أن لا إله إلا الله قرنا شكره بشكرهما، فقال: أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله القائل: الجنة تحت أقدام الأمهات. صلى الله عليه وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Lenki o mawudu ŋa i be kamma, ke ɲa ni sarana batiye. Sarano ku hilli benu ga ro bogu tullen do daku. Sarano ku hilli benu i ga ra i mankaran muɲi do ku ya. Sarano ku benu i ga ra noxorun kutu ŋutu do ku ya. Sarano ku benu o ga na to way wuron ŋa i ga ra nta i xenxene. Sarano ku benu i ga ti i ga do wara nan to nan xara, an nan ma to xa ga gollini ku do an nan xara. Ku sarana siru. Alla do ɲamari nanti, o na i siron taxun dabari katta saranon filliya, o na du maxa yanqandi hilli da, o na yanpayen muru sarano ku hilli da, duna noxondi ti hi sirun ŋa. Birrul walidain, saranon pilli batunde, tariqun, kille ɲa ni, ilal janna, katta alijanna. An ga n saranon pilli batta, an gi ɲamari xannun sigindini, an ga nti kutana, kille ɲa ni, katta alijanna. Sarana, a na ɲamarini ti siren ŋa, xa nta ɲamarini ti hi buren ŋa. Kono da yere, amma ga tini, nanti an na Alla kuta, ken kamanto dangani yere. An nan ma batta, Alla ga ra ɲamari moxon be, Qur'ana noxondi. Amarana Allah, Alla do ɲamari, bi birrul walidain, ti saranon pilli batiyen ŋa. Qala Allahu ta'ala, Alla kallanken dali, wa qada rabbuka, Muhammadu an kaman kiti, alla ta'budu, nan ta maxa ho su batu, illa iyyahu, ma ga nta i ke Alla, wa bil walidaini ihsana, an na i siron taxun dabari kattan sarano ku hilliya. Imma yablughanna, an ga ni ɲi, indaka alkibar, xoren pakatin ŋa, ahaduhuma, i du banan be ya, aw kilayhima, walla i li su ya, fala taqul lahuma, an nan maxa ti i li da, uffin, uffi digame ya, wala tanharhuma, an nan maxa xari ya. Wa qul lahuma, an nan ti i li da, qawlan, digame ya, kariman, a darengani. An nan saranon batu, ko Alla ga da ɲamari moxo be, Alla da faren ɲamari, nan ta maxa ho su batu, ma ga nta i ke Alla, a di a na i siron taxun dabari saranon filli da. An ga ni ɲi xoren biren ŋa, an di ga birene me kamma, amma ga na ɲamari ke be, an na dabari. An nan ma xaran mayi, xa o ku lenki, ma ga na ɲi n xilli, n ga na ɲi minay, n xarun ta ɲan kiɲene kattay. Ma ga ni n ga ra ke be, na ti n tampiya, n ga na giri xarallan ŋa, ni ma ɲi gollini, a ga na ti n nan sellandi, na ti n giri xarallan tampiya. Sarana ke ti, saranan tugado. Amarana rasuluna, Alla faren xa do ɲamari, sallallahu alayhi wa sallam, kisiye do nema ga kamma, bi birrul walidain, ti saranon filli batinden ŋa. An Abdillah, i da di sella ga Abdillahi maxa.